Witam serdecznie, dzisiejszą rośliną nad którą się pochylę i być może nie wpadnę do zbiornika jest Limnobium lavigatum. Jest to jedna z kilku roślin pływających po powierzchni. Co prawda można ją ukorzenić w podłożu, ale wymaga to bardzo płytkiego zbiornika, takiego talerza do zupy. To limnobium pochodzi z Ameryki Południowej i Środkowej, więc dobrze się trzyma w temperaturach 20-30 stopni Celsjusza, im zimniej tym wolniej rośnie. Roślina tworzy na wodzie rozety zielonych, gąbczastych liści. Każda taka rozeta tworzy kępkę dość długich, włosowatych korzeni, które ładnie nie wyglądają, ale bez nich tych fajnych zielonych rozet by nie było. Jak każda roślina pływająca, wymaga dobrego światła, które będzie ją oświetlać przez 12 godzin, nie przez 11, ani nie przez 13, tylko przez 12. Nad powierzchnią wody powinno być ciepło i wilgotne. Najlepiej więc moim zdaniem limnobium powinno rosnąć pod dość szczelną pokrywą. Ale teoria teorią, a i tak się okaże zapewne, że u wielu akwarystów dobrze sobie radzi w otwartych zbiornikach. Podobnie jest z teorią o kroplach spadających na liście. Wszędzie w literaturze, podobnie jak to jest z pistią, jest napisane, iż woda skraplająca się z obudowy i spadająca na liście zabija tą roślinę. Czyli rozumiem, że opady deszczu w naturze wręcz dziesiątkują tą biedną roślinkę. Nie wiadomo więc zupełnie dlaczego, nazywana jest żabi ściekiem i stanowi zagrożenie dla drobnej żeglugi. Tyle jej jest. No, chyba że w Ameryce Środkowej i Południowej nie padają deszcze. Nie wiem, nie byłem, nie potwierdzam i nie zaprzeczam. Jasnym dla mnie jest, że roślina nie może przebywać cały czas pod wodą, bo nie zajdzie wtedy wymiana gazowa poprzez liście. Ale kilka kropli z obudowy nie powinno jej unicestwić. Jeśli będziecie mieli na ten temat jakieś uwagi i spostrzeżenia, to proszę o komentarze pod filmem. Limnobium nie jest rośliną, która wymaga jakiejś specjalnej wody. Lepiej czuje się w wodzie miękkiej i niezbyt często podmienianej. Nie oznacza to jednak, że nie da sobie rady w innych warunkach. Rozmnaża się bardzo szybko, tworząc nowe sadzonki na końcu pędów. Dzięki temu tworzy duże i szczelne dywany roślin, które zasłaniają wszystko, co rośnie pod nimi. Dlatego też należy dość często ograniczać jej rozrost poprzez usuwanie nadmiaru roślin. Limnobium czuje się dobrze zarówno w małych, jak i dużych zbiornikach. W tych dużych zbiornikach Limnobium wytworzy dłuższe korzenie, które dla jednych wyglądają ładnie, a dla drugich są nie do wytrzymania ale często przydają się, kiedy hodujemy ryby, które lubią się w tych korzeniach kryć. Roślinę łatwo jest rozmnożyć, wystarczy oderwać nową roślinkę od rośliny matecznej i puścić na wodę. Zastosowanie rośliny w akwarium jest ograniczone ze względu na szybkie pokrywanie dużej powierzchni wody i cieniowanie innych roślin. I to by było podsumowanie. Uprawiać można, ale trzeba pilnować, żeby nie zarosło całej powierzchni. Na koniec taka ciekawostka. Nazwa rodzaju pochodzi od greckich słów limna, jezioro i bios, życie i oznacza żyjący w jeziorze. I jeszcze jedna ciekawostka. Piosenka, której fragment teraz usłyszycie, jest do usłyszenia w całości. Wystarczy wesprzeć kanał jakąkolwiek wpłatą na PayPal. Adres pod filmem. No i ostatnia ciekawostka. Idę zmierzyć fotel i kanapę. Dobranoc. Puścił klej, trzecia w nocy wyłał się, za oknami właśnie wstawał dzień, odpłynął koch.